Buenos días, maestra y compañeros. Hoy les voy a hablar de mi receta pastel de chocolate en microondas. Ingredientes: 3 cucharadas de harina, 1 cucharada de cacao en polvo, 3 cucharadas de azúcar, 1 pizca de levadura en polvo, 1 huevo, 2 cucharadas de leche entera, 1 cucharada de aceite de oliva, 3 cucharadas de Nutella. Primero batimos el huevo. Agregamos la leche y el aceite. Batimos. Aquí ya separé la harina, el azúcar, el cacao y la levadura y los agregamos poco a poco. ¿Ves? Como quedó un poco seca, agregamos más leche. Vaciamos en una taza para microondas. Espera, que tengo que grabar esto. Bueno, este no. Voy a agarrar una cuchara. Y nada más la pongo así.
agregamos 3 cucharadas de Nutella. Mezclamos que mezclamos. Y llevamos 2 minutos al microondas.